Asüyim lima, tamang tensa aliba mapang, Khrista yimsü den külemi, shisa luyim balala angazüka, tamang nungi tesangwa dangi aita, lokti liba tentet balala tenzüka aru. Yamaji, par mejensanger pezü mapang, tongpang kiyong nungi, külem sai sabong mapang, par metemer, aser S. Alemeren, aser Leben Nokdang, Imdong Nokdang, S. Imtilepten, aser Nokzenketba, Noksangzüngba, Imtikümzük, Mepukümba, Imtizülu, Takolemba, Rubatemjen, Likokmeren, Nüngmoaba, Imkong Nangzük. Parnok tembarji kümteta zünga ka tenzük, aser iba nung jagi parnoki tongpang mepu zünga ta jatet. Item lenirtem pei zünga nung temulung agüja tenzüka alidang, parnok teti nungertemi lokti tentet tali renloka aotsü asoshi, tarongba mi par mulungjang nung tali jangrudaktsü. Mezüngbuba nung par zünger sen bushia ayangtsü asoshi, aser wapong, tsüknungtemjen jamir, alu aji ao, aser alu wadang temer mi pa kidangi shilangdang, kangtepa süngbak bener adoka zünger asoshi mezüng süngden ka, otsüla aser chuba tular kidang yanglu. Yamaji, par zünger lar kidang mezüng kimen mesemteta, tsürabur wapong, Imkonglembar süng akoi ao. Rongsen jenti azük nung, telok asoshi, mezüng record player den record plates jenti alia bener aru. Liyonga arudang, telok ya renloka akümtsü tenüngdaktsü ta ajiteta zünga ta mesü, clap ta ajatsü parnok pangjem. Par mejensanger yimsüsür, tsürabur aser wapong Marlemba Jamir, aser wapong Chetisang Pongen, aser wapong Longrituba Longkumer. Parnok nungi temelaba akir clap ji tenzüktsü lemtet. 1971, December 21 anogo, kiyong nung shisashir samanir takotet asen tsürabur wapong M. L. Wati Jamir, wapong Sangyusang Pongen, aser wapong T. Imo Longkumer. Parnok dak shisatsü tajung aketiyong, septsü tentsü ajak ajemdanga shisadanger tatem nung United Süyim Club nüngja ajatsü pangjem. Nüka mapang tsünglu aru metem, club nüngja tajung jagi Süyim lima sangwadakja awabanger, tensa tia, tsüngsa rusa balala ajurua ka, süngra ka nung tongpu aputeper, wapong Imkong Nokdang Pongen, mezüng tongti züluri anir, samanir ka nungi ka, melentepa arur, par tamaren Mopungsanger yimsüsüba mapang, tir wapong L. Wati Longkumer, aser tongti zülur sangpang S. Shilu Pongen. Tena lenisüba kübok, 1996, December 21 anogo, Silver Jubilee mung, mera keta munger, taküm agi küm 50, abensaba Jubilee mung, Süyim lima kosasangertemi ramoka yimsüsüba mapang sabang, Imtipokim Longkumer tir, aser tongti zülur kongru Imtinla Jamitsür, tena lenisüba nung alakteta tongtetang omendak ajemdaker, tanü asen Naga lima walunir, wapong Sharingain Longkumer, Honorable Speaker, Nagaland Legislative Assembly, aküm nung lireba tsüka hon Jubilee mung amungra ni. Tajung Tsüngrem süba tia pai amsü nung idaktsüba pur. United Züngsem shirnoki sa taonung iba hon Jubilee mung kuli südaki. Tarutsü aliba Platinum Jubilee nung shirsa tentettsü. Asenoki abijemtsü makoker. Saka achirutsü teimla nung kecha aser taküm, kibong aser lokti, ajak ajemalua renemshia, Tsüngrem nungi arishi maongka mishia, asüng nungi mera tasen agia, alakteta tongteta ta ayongzüker. Tsüngremi hon Jubilee munger maneni moajang. Amen.